YouTube channel. Please, if you have not subscribed, please subscribe. As you do so, may God bless you in Jesus' name, inshallah, amen. And for those of you that have subscribed, I pray may God grant you your heart desire this year in the mighty name of Jesus, amen. My lovely fans, when God wants to elevate you, he will put your enemy into labor. Your enemy will be laboring like an elephant and eat like an ant. While they are busy laboring, God will bless you and elevate you. While Judy Austin and Yul Edochie thought they have come, they don come. God has given them work to work while he is busy elevating May Edochie. For those of you that don't understand this video, if you have not watched my video today, I did a video where I said Yul Edochie was caught in the hotel. The story starts from there. Go and watch that one. Then you go understand this part too. According to the information, oh, they let us know that Judy Austin and Yul Edochie, correct gbas gbos woto woto is going on in their house. Judy Austin is ready to give gbas gbos to Yul Edochie. He said Yul Edochie should confess and tell her the truth. My people, we all know that Yul Edochie is a flirter. Yul Edochie is a flirter until he met Judy Austin. And according to the information, Yul Edochie, the flirt wey he dey flirt, he dey let the women know that he has a wife. This is chop and clean mouth between me and you. Nothing more than that. No relationship, nothing. Into all those kind of things, Yul Edochie knows how to keep it very secret. So, my people, until he met Judy Austin, and Judy Austin pinned him down with all the kayabata and all the charms she knows. And after pinning Yul Edochie down, she felt that Yul Edochie no go ever follow another woman again. Yul Edochie will never ever look at another woman's eyes except her. My people, the information that came, oh, they let us know. I've done the video. I keep on saying it. You can watch it so that you can understand more. We all know that Yul Edochie did not sleep at home. Yul Edochie went to sleep with third side chick, not third baby mama, oh, third side chick, the one they call Smolly. The one they call Small But Mighty. She is also a Nollywood actress. So, my people, they said Yul Edochie went to sleep with this his third side chick, telling Judy Austin that he has a business meeting to catch up with. That was how they said Yul Edochie left home, oh, and Judy Austin no see Yul Edochie till in the morning. So, according to the information, they let us know that some people gave Judy Austin the information that Yul Edochie was with this third side chick. So, my lovely fans, this has been causing kasala because after Yul Edochie came home, Judy Austin want Yul Edochie to confess the truth to her because she get one charm wey dey use for Yul Edochie. Anything wey he ask Yul Edochie, Yul Edochie go talk. So, to Judy Austin surprise, that charm no work. As he was telling Yul Edochie, "Tell me the truth," Yul Edochie say, "Na business na him go, he no go see third side chick." This thing got Judy Austin provoke o. They say na neighbor na him come carry, na him come settle the matter, make Yul Edochie to run from Judy Austin because Judy Austin was ready to fight him. So, my people, according to today information, the one wey dey happen now now, the one wey I dey talk since, was the one that happened before. The new information that landed our table now, the koko of the matter now, my people, be say Judy Austin, after finding out that Yul Edochie refused to confess the truth to her, and she knew very well that Yul Edochie went to sleep with this third side chick, they say Judy Austin carry her bag, carry her two-legged this Benz, enter her car, run kitikiti, run katakata to Sarah Mashes. Before she go meet Sarah Mashes, they say war was declared. My people, the third side chick was with Yul Edochie in the hotel. First of all, they drove from the bar to the third side chick house. When they got there, they now decided to go and sleep in the hotel. Maybe because of her friends that were in her house. So by the time they called Judy Austin, tell Judy Austin say, Yul Edochie is with this third side chick, and Judy Austin know this third side chick house, know her very well. She's a Nollywood actress. Judy Austin decided to go to her house, 1 o'clock in the night. That's why I told you, when God is blessing you, your enemy, they will be busy laboring. Which woman does that? 1 o'clock in the night, me carry my car or carry my Legacy Benz or use machine or bicycle enter road, say I dey go find one man. 1 o'clock in the night, without even thinking of the danger. You see the work wey God, labour wey God give Judy Austin. They said Judy Austin, that 1 o'clock, enter car, run to side chick house, thinking that he's going to catch Yul Edochie and the third side chick. On getting there, she found only the friends of the third side chick, and his friends told the third side chick that Judy Austin came o, she was ranting and everything. So, my people, after Judy Austin got to third side chick house, e no see third side chick with Yul Edochie. She was so frustrated again. E come be like say they pour more fuel into the fire. And Yul Edochie was not picking her call. He went to the extent that Yul Edochie have to off his phone against Judy Austin. My people, fear me o. Fear men. I told you that men, if they reach where red dey, they go red. If they reach where pink dey, they go pink. If they reach where yellow dey, they go yellow. Hey. So, my lovely fans, Judy Austin was so pissed off for Yul Edochie not answering her call and the same time off his phone. So, when Yul Edochie came back in the morning to Judy Austin, na there the gbas gbos for start. Two of them come start fight. No be small thing o. Na neighbor na he save Yul Edochie today, because Judy Austin was ready to do some drastic thing against Yul Edochie. But it was the neighbor that were able to save Yul Edochie when Yul Edochie take run comot for house before the case worst. They say when side chick reach house, her friends told her that, ah, Judy Austin come o. She come dey rant, dey do anyhow. We are just quiet because we don't want trouble. You are not around. Now third side chick say Judy Austin came to her house. They say, ah, na so we see am. They say third side chick carry phone call Judy Austin. Yul Edochie is not a polygamous man. Never. Judy Austin, stop deceiving yourself. Yul Edochie is not a polygamous man. A man that have third side chick carry his so-called baby number two mama number give third side chick. Third side chick number dey with Judy Austin. Confused man. Confused man. That is not how they do polygamy. Go ask Ned Nwoko. Let him put you through. Let him teach you. So, my people, third side chick kuma get Judy Austin number. That was how the third side chick called Judy Austin and told Judy Austin say, come o, husband baba. So you came to my house in my absence. Judy Austin said, I, you are lucky that I did not see you. I would have pinched your face. I would have eat your flesh and drink your. Now third side chick told Judy Austin, you said what? Come, let this be the first and last time that you set your feet on my house. Next time you come to my house, you will disappear. They go find you, they no go see you. My people, see the kind of people wey Yul Edochie dey jam. The third side chick told Judy Austin that next time Judy Austin come to her house, Judy Austin will disappear. They go find her both physical and spiritual. They no go see Judy Austin. They say she told Judy Austin, don't ever. This one so, I close one eye. Somebody is coming to my house to look for her husband. It's not May Edochie, you of all people that need to be ashamed, hide your head. You no fear. So fear no hold you, you come my house. You are lucky that I was not at home. I for use acid take dash you slap. My people, they said it was not a small thing o. Judy Austin and third side chick begin throw words o. They come begin dey throw threatening. Now Judy Austin say, third third side chick go collect. Now third side chick tell Julie Austin say, "I'm not those people that wey you dey use charm so. Do I look like those Nollywood actors and actresses wey you dey use charm take dey pin them down? If you try me, if you try me, you go know say as your grandmother is a native doctor, I will tell you that my own father, gon gon gon, is a native doctor. Try yourself." Hey, hey. Ewo, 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 my people. Are you people hearing what I'm hearing? The third side chick told Judy Austin, "If your grandmother is a native doctor, my own father, gon gon, is the native doctor. If you try me, you go collect." Na there they say the smally but mighty, that's what they call her, told Judy Austin that for native doctor pikin to kpai, I don't know how to say it in correct English. For native doctor child to kpai, medicine go finish for forest. Leaves, that means leaf go finish for forest. He told Judy Austin, "Be warned. Be warned. Next time if you come my house, you go disappear." They say na there Judy Austin and third side chick come dey throw word to each other, begin dey boast with wetin dem sabi, with wetin dem get. Hey, hey. They were boasting with charms. They were boasting with juju. They were boasting with their parents who are native doctor. They were boasting with what the powers that they have. My people, we are talking of Judy Austin. See the one wey Yul Edochie still go carry. Did somebody swear for Yul Edochie? So, my lovely fans, they say after the whole drag, you know, after the whole dragging between Judy Austin and third side chick, na Judy Austin run kitikiti, katakata to Sarah Mashes and told Sarah Mashes what happened. They say Sarah Mashes tell Judy Austin say, "Ah, for what? So you mean that third side chick told you this? Let's go to her house." They say Judy Austin tell her say no, he no wan go now. She wan first prepare before she go meet third side chick. She just come, make she come explain to Sarah Mashes because she need to pour this out. Her heart is filled. Yul Edochie have broken her heart. Can you imagine the insult and disgrace? According to the information, they say she was telling Sarah Mashes that, can you imagine the insult and disgrace that the third side chick was insulting her? Now Sarah Mashes tell am say, "Don't worry, everything go balance back. You see that third side chick, she go come on her knees, come beg you." My people, they say Sarah Mashes right now don tell Judy Austin say make Judy Austin no worry, say everything go come back to. So my people, Judy Austin wanted to go and carry Sarah Mashes, make two of them join am together to beat third side chick. My people, Judy Austin don know the fire wey she wan go jam. She thought that the third side chick is just a normal human being like the ones wey she dey deal with. But surprisingly to her, when the woman open mouth, they say Judy Austin shock sef. See am say juju don jam juju. So my people, if you know say you love May Edochie, give God the glory. See the drama that Yul Edochie is causing. See drama. So if May Edochie has been with him, this is all this rubbish wey the woman go dey collect for here. The woman don remove ring, e don throw away Yul Edochie. Tey tey. So let Judy Austin and third side chick be fighting. They say this time around, Sarah Mashes, the moment Judy Austin get to her, she said, "Ah, let's go, let's go and fight her. Let's go." Now Judy Austin tell her say, "Relax." She need to do some kind of things first. My people, na this one na dey go on right now. Judy Austin have jam her match. When she come, May Edochie fall down, e no talk. Now third side chick tell am say, "If you try anyhow, you go see anyhow. Forget matter. If you do anyhow, stay your lane, I stay my lane. You no marry, the man say he no marry you. Say you are just like a girlfriend like her. So maintain your stay, my people. Right now, Judy Austin and Sarah Mashis don join hand together. This their joining hands together, we don't know it is for good or bad. We all know say na kayamata juju na dey sabi. This time around, Yul Edochie, hey, una pray small for am. The kind tie wey dem go go tie am, maybe the rope don dey loose. That's why he's behaving like this. The kind tie they will tie him this time, no go even see stretch him hand. So far, as I will end this video here o. Glory be to God that May Edochie is being elevated. God is blessing her. While Judy Austin is busy fighting with third side chick. See you guys in my next video. If you know you've not subscribed, please subscribe. As you do so, may God bless you in Jesus' name, inshallah, amen. And for those of you that are subscribed, may the light of God shine upon you, shine upon your family, shine upon your generation, your job, your business, your work, in Jesus' name, inshallah, amen. Thank you guys for always watching my video. Bye bye.